Uossa tuocha que a vus da cumplir vossa part da l'affer. Ei as vezz in desch dis. Vus savais inua ch'am chattais. Oh tat, tgei has fatg? Igl ei forsa meglier sch'jeu stun cheu sur notg e emprovel da tschintschar damaun cun Walter. Na, buc aschia. Jeu stos urgentamein far pèsch avon che ir a letg. Nua era schon puspei la tualetta? Sia mia dultsch Flurina. Oh. Ei fuss bien da tschintschar aunc inaga cun Walter. Speronza ei oz megliera luna. Presentar la buis! Tge pact veis vus fatg cugl um vegl duront l'uiara? Nus? Florin? El ha contrahau cun l'autra partida e segnau. Perquei che ti eras stuorns e stai surprender la responsabladad. Ah! Quei era la suletta via. Els eran bunamain cheu. Nus havessen emprem piars la muntogna, suenter la val, lu tut. Tgi ei quei, quei um vegl? Quei importa buc pli. Igl ei finiu. El è dapi decennis in persunier dalla muntogna. Ti sbaglias. Igl um vegl ei libers. Co pusseivel? Nus havein engianau el, nus havein tschaffau el ed arrestau el. El ha transformau la caplutta da Jeremias en in fantom stgir. Na, na, el ei sils cuolms, per che smarscheschi leu. Va mira attents! Pren cun tei allegria! Forsa pos leu gidar ad anflar ad ella la paisch. Quei ei il minimum che ti pos far, per far penetienzia per il puccau da tiu tat. Ella ei cun Flurina e las autras cauras. Nua ei la praschun ellas muntognas? Pren va tras il tunnel tochen alla regiun dal Péz. Lu la sutgera. La via al Péz ei bloccada. Denton ti sas duvrar nies canun dal bunker. Jau hai mirau dad el cun premura. In pèr granatas bein laghegiadas duessen tonscher. Quei vegniss a duvrar. Nua ei Flurina? Ella è schon naven cun allegria e las cauras. Ellas pasculeschan en la vischinonza dalla casa dal curius pictur artist. Mira dad ella, quei cumond! Adia, corporal Walter. Relaschau! Adia, corporal Walter. Relaschau!